El ornitorrinco, ese animal que parece haber sido creado por un científico loco. Es una mezcla de varios animales, y es que este Frankestein de la naturaleza tiene pico de pato, cola de castor y cuerpo de nutria. Son mamíferos, pero ponen huevos. Tienen veneno. Los machos contienen unos espolones en las patas traseras que de clavártelos te harían mucho daño. Su pico es eléctrico, aparte de darle apariencia de pato, tiene unos electroreceptores que detectan crustáceos y gusanos dentro del agua. En definitiva, este animal es un claro ejemplo de supervivencia adaptativa. Si te ha gustado el video, no olvides dar like y suscribirte.